Direson Jeral di Saúdi difini vasinason komu un prioridadi pa kenha ki sta na situason di akolhimentu tenpuráriu na Purtugal. DGS publika resentimenti un norma ki ta difini stratéjia di vasinason pa stranjeru ki ta prokura pruteson na país y ki ta ben di zonas undi sistema di saúdi sta kondisionadu pa situason di konflitu ô katastrofi. Na primeru linha di prioridadi sta garantia di vasinason kontra sarampu y poliomieliti, mas es ta rikumenda tanbe vasina kontra tuberkulozi, gripi sazonal y Covid 19. Sigundu DGS, vasinason so pode ser fetu dipos di un avaliason di perfil di pasienti di akordu ku idadi, kondison spesifiku y stadu vasinal. Kualker vasina ki ta konsideradu nisisáriu pode ser aplikadu. Kel norma li sta di akordu ku Prugrama Nasional di Vasinason, undi sta stablesidu ki tudu algen na Purtugal ten diretu di ser vasinadu.